missionem populi tui, et mitte quem missurus es, emitte agnum dominatorem terrae, et petra deserti ad mortem filii sio, ut auferatic se jugum captivitatis nostrae. Consolamini, consolabini populi meus, cito veniet salus tua, quare merore consomeris, quia innovavit te dolor, salvabo te, noli timere. Ego enim sum Dominus Deus tuus, Sanctus Israel, Redemptor tuus. En il num dil Bab e dil Fegl e dil Spert Sogn. La grazia da Niessegner Jesus Cristus, la carezia da Diu il Bab e la cuminonza dil Spert Sogn seigi cun vus. Vus astgeis seser. Caras soras, cars frars, vus tuts cordialmein beinvegni tier questa sontga messa da Rorate. Igl origin dalla messa da Rorate ei ina sontga messa che vegn festivaus en honur dalla mumma da Diu, Maria. Mintga sontga messa sa vegnir introducius cun in vers d'entrada per honorar la Maria. Mo la messa en honur da Maria el temps d'advent, denton era la messa della quarta dumengia d'advent ch'entscheiva cun ils plaids, cun igl antifon Rorate caeli. Quels vers ein vegni pri ord il cudisch dil profet Esaia. El di: Sgargheglia, tschiel, e vus nibels plovi gestadad giu da tschiel. La tiara sesarvi ed ei catschi neueun medemamein salit e giustia. Eu, il Segner, hai el scaffiu ei. El cudisch Jesaja, capetel 24, verset 8. Gie, Maria ha retschiert il Fegl da Diu en siu best. Siu consentiment ei da gronda impurtonza per la historia dil salit. E gest vid quei eveniment legreivel patratga la baselgia cu ella honorescha Maria e cu ella festivescha egl advent ina sontga messa da Rorate. Maria ha purtau la glisch eterna, Niessegner Jesus Cristus. Quella glisch vul sclarir danovamein els cors da tut quels che festiveschan la messa da Rorate. Ed ella vul sclarir la stgiradetgna dil mund. Vi da quei regordan gie las flommas dallas candeilas en il survetsch divin da Rorate. Las flommas dallas candeilas sveglian il desideri en nus per ina reuniun cun la gronda glisch dil mund, Jesus Cristus. Gie, cun quel desideri per Jesus Cristus festivein nus questa sontga messa di Rorate en honur da Mumma Celestiala, il Kyrie. Cun igl exempel e l'intercessiun da Maria stein nus avon Diu da rugar per perdun e misericordia. Nus stein sin peis. Segner Jesus Cristus, ti che eis daventaus carstgauns el best da Maria ed has entras ella survegniu avdonza en nies miez. Neu tier nus, Signur, fai nies mediatur. Segner, pren puccau. Cristus, ti, ti che has detg, scadin che fa la voluntad da miu Bab en tschiel e per mei ei frar, sora e mumma. Glisch che sclarescha il mund, sesbassa en nies profund. Cristus non pren puccau. Segner, entras tia mort e levada has ti aviert ad in e scadin da nus la porta della veta e sventira perpetna el reginavel celestial. Jesus, Fegl da Diu, neu tiel Fegl perdiu, Segner, pren puccau. Dieus il misericordaivel prendi puccau da nus, el perduni a nus nossa cuolpa e meini nus alla veta perpetna. Amen. Lein orar. Diu, ti eis la glisch. Nus essen quels dis d'advent sin via per encurir quella glisch che porta consolaziun, speronza e legria a tuts carstgauns. Las candeilas che nus tenin enta maun dattan glisch e cauld. Fai nus promts da dar vinavon quella glisch als concarstgauns che spetgan era quei da nus. Cheutras sperein nus da s'entupar cun Jesus Cristus il Fegl, che viva e regia ed operescha cun tei ed il Spert Sogn da perpeten en perpeten. Amen. La lecziun sa seser. Lecziun ord il cudisch Jesaja. Aschia plaida il Segner cun siu ungiu, Cyrus, ch'el ha priu pil maun per suttametter naziuns e desarmar ils retgs per arver ad els ils portals, aschia che quels seigien buc serrai. Per amur da Jacob, miu survient, e da miu elegiu Israel, hai jeu clamau tei pil num ed honorau, honorificau tei, senza che ti enconuschies mei. Jeu sun il Segner, ei dat buc in auter. Sper mei dat ei negin Diu. Jeu hai dau armas a ti senza che ti enconuschies mei, sinaquei ch'ins vegni pertscharts naven dil lavar dil sulegl entochen sia rendida, ch'ei exista nuot sper mei. Jeu sun il Segner, ei dat negin auter. Sgreia, jeu sun sgreia tschiel a vus nibels, plovi gestadad giu da tschiel. La tiara sesarvi ed ei catschi neunavon medemamein salit e giustia. Jeu, il Segner, haiel scaffiu el. Plaid dil Diu vivent. Ringraziament a Diu. Iniquitatis et Rorate zenire super et nubes fluant iustum. Rorate zenire super et nubes fluant iustum. Ne irascaris Domine, ne ultra memineris iniquitatis, ecce civitas sancti facta est deserta, Sion deserta facta est, Ierusalem desolata est. Domus sanctificationis tuae et gloriae tuae, ubi laudaverunt te. Subito veniet salus tua, quarem nore consumeris, quia innotavi te dolo, salvabo te, noli timere, ego enim sum Dominus Deus tuus, Sanctus Israel Redemptor tuus. Rorate caeli semper, et nubes promptus Rorate caeli semper, et nubes promptus. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Il Segner cun vus. Ord igl Evangeli tenor sogn Lucas. Il sisavel meins ei igl aunghel Gabriel vegnius tarmess da Diu en in marcau dalla Galilea cun num Nazaret tier ina giuvna ch'era spusada cun in um ord la casa da David. Quel veva num Giusep e la giuvna veva num Maria. El entra tier ella e di: Salidada, ti pleina da grazia, il Segner ei cun tei. Da quels plaids eis ella vegnida tut perplexa ed ei sedumandada, tgei che quei salid hagi da muntar. Mo igl aunghel di ad ella: Buc tema, Maria, pertgei ti has anflau grazia tier Diu. Guarda, ti vegnas a concepir e parturir in fegl. A quel dueis ti dar num Jesus. Igl aunghel rispunda: Il Spert Sogn vegn a vegnir sur da tei, e la pussonza digl Altissim vegn ad umbrivar tei. Perquei vegn era igl affon dad esser sogns e vegnir numnaus Fegl da Diu. Per Diu ei gie nuot nunpusseivel. E Maria di: Mira, jeu sun la survienta dil Segner, a mi daventi suenter tiu plaid. Ed igl aunghel ha bandunau ella. Evangeli da Niessegner Jesus Cristus. Supplicas. Segner Jesus Cristus, ti has fatg stem dalla bassezia da tia survienta Maria ed has fatg grondas caussas cun ella. Nus rughein cun nossas supplicas. Tiu fegl Jesus ha mussau als carstgauns dad esser glisch in per l'auter. Lai esser nus talas glisch da pasch, da speronza ed ina ferma cardientscha. Nus rughein tei, exauda nus. Neu en agid a quels ch'encuiran duront igl advent tia glisch e lai sentir els, co ti segidas bugen cun quels che sefidan da tei. Nus rughein tei, exauda nus. Als pli paupers, ils bandunai e mudergiai dil mund, dai la grazia d'ampliar tier lur concarstgauns escha aviarta e cheutras agid e levgiament en lur petra sort. Nus rughein tei, exauda nus. Arva noss'escha, nossa cuminonza e nos cors per la glisch e speronza digl advent, ch'ei detti proximamein per nus tuts in bi e benediu Nadal. Nus rughein tei, exauda nus. Per nos defuncts, che han concludiu lur pelegrinadi tras il terrester, en special per Linus Maissen, ch'els anflien tei ella nova tiara dalla glisch e pasch eterna. Nus rugain tei, exauda nus. Exauda l'oraziun da quels che sefidan dalla intercessiun da Maria, la mumma celestiala, e dai ad els quei ch'els spetgan da tei. Nus rugain tei, exauda nus. Nus engraziein a ti, bien Diu, che tiu esch ei per nus adina aviarts, che nus astgein veser tia glisch e viantar si en tias sendas. Nus ludein e benedin tei cun Jesus Cristus, nies Signur. Amen. Urai soras e frars che mia e vus unfrenda davendi plascheivla a Diu, il Bab tutpussent. Lein ura. Bien Diu, ils duns che nus vein preparau cheu sin altar ein segn da nies laud ed engraziament enviers tei. Dai entras questa sontga celebraziun a nus il tschaffen e la forza da far duront igl advent serius cun nies encurir e nies suentar tia glisch. Entras Jesus Cristus, nies Segner. Amen. Il Segner cun vus. Alzai ils cors. Lein engraziar al Segner nies Diu. Gie, igl ei nossa legria da schar ludar tei, nies Diu e Bab celestial, per la glisch e la gronda speronza che ti regalas al pievel en quei temps d'advent. Quels dis lais ti mirar nus plein fidonza sin tiu Fegl Jesus Cristus, ch'ei en sia incarnaziun daventaus nies frar ed il spindrader da tuts carstgauns. Perquei selegrein nus sin la fiasta da Nadal e sin la glisch, la paisch e ventira d'ina nuova e graziusa sentupada cun el, nies Salvader. Perquei sunin uss, sunin nus gia oz cun las roschadas dils aunghels e tuttas vuschs celestialas e cantein cheu il cant da tia gloria. Sanctus, Sanctus, tra. Gie, igl ei dign e gest, igl ei bien ed endretg d'engraziar a ti, Diu vivent, adina e dapertut en nossa veta. El temps d'advent, sco cuminonza dils cartents, lein nus preparar ina via per tei, cu nus patertgein ussa communablamein vid la veta, il pitir e la mort da nies Signur Jesus Cristus. E cu nus festivein sia levada da veta en veta, ch'el ha empermess a mintgin da nus. Aschia stein nus cun in cor cartent e plein speronza avon, avon tei e rugain. Tarmetta tiu spert sur nos duns de paun e vin, per ch'els daventien per nus il tgierp ed il saung da nies Signur Jesus Cristus, che ha incaricau nus da festivar quella tschavera ensemen. La notg che Jesus ei vegnius tradius, ha el en preschientscha da ses giuvenals priu paun en ses mauns ed has engraziau a ti, Bab en tschiel. El ha rut il paun e partiu quel culs giuvenals, schend: Prendai e magliai tuts da quel, quai ei miu tgierp che vegn unfrius per vus. Medemamein Jesus ha priu il calisch cul vin en ses mauns, ha puspei engraziau e benediu. El ha purschiu il calisch als giuvenals e detg: Prendai e buai tuts or da quel. Quai ei il calisch della nuova e perpetna ligia. Miu saung, che vegn spons per vus e per tuts en remischun dils puccaus. Fagiai quai en memoria da mei. Misteri da cardientscha. Nus annunziein tia mort e confessein tia levada entochen che ti tuornas. Gie Diu, tai lein nus ludar. Ti has buc surschau Jesus alla mort, ti has leventau el alla veta. Plein cardientscha sperein e confessein nus, El vegn puspei a vegnir per rumper las cadeinas da nossa mort e las disas, cun las qualas nus semettein encunter la vera veta. Sin el spitgein nus cunzun ussa en quels dis digl advent. Cun el vivin nus gia ussa. Sche nus sesentien in l'auter e luvrein ensemen plein curascha per ina societad en la quala giustia e paisch porschen maun in a l'auter. Bundadeivel Diu gida nus tut ils fideivels oz cheu rimnai e regala a nus il spert da tiu Fegl, il spert da carezia, cardientscha e speronza che nus meien cun legria e fidonza nossa via e seigien cheutras radis da speronza e curascha in per l'auter. Nus rughein tei per nossa baselgia, en special per nies papa Francestg e per nies uvestg Giusep Maria e per tut ils uvestgs, ils spirituals e diacons cheu en nossa tiara e dapertut sigl entir mund. Lai buc vegnir nus staunghels d'encurir ed anflar in niev lungatg per annunziar verdeivel e clar als carstgauns da nies temps la legreivla nuviala, tiu evangeli. Fideivel Diu, stenda protegend las alas da tia preschientscha sur ils moribunds e malsauns e rinforza els en cardientscha a tia misericordia. A tiu cor confidein nus era ils carstgauns che nus vein carezau e ch'ein morts, en special Linus Maissen. Seigies ti per els la patria, suenter quella nus tuts desiderein, ensemen cun Maria, la mumma da Jesus, cun sogn Giusep, il bab nutrider da Jesus, cun ils apostels, ils marters, cun nos sogns padruns, en special cun sogn Placi, sogn Giaclau, e cun tut carstgauns ch'ein stai e ch'ein per nus en cardientscha in exempel, ludein e glorifichein e glorifichein nus tei entras nies Signur Jesus Cristus. Entras Cristus cun el ed enten el, ei a ti, a Diu Bab tutpussent, ell'unitad del Spert Sogn, tutta honur e gloria da perpeten en perpeten. Amen. Il Bab nos ei ina oraziun ordavart plein speronza, pertgei nus rughein persuenter che siu reginavel vegni. Ed aschia lein nus ura, sco il Segner ha mussau a nus cun ils plaids dil Pater nies. Bab nos, qual che ti eis en tschiel, sogns vegni fatg il tiu num, tiu reginavel vegni tier nus, tia veglia daventi sin tiara sco en tschiel. Nies paun da mintgadi dai a nus oz. Perduna a nus nos puccaus, sco nus perdunain a nos culponts, e meina nus buc en empruament, mobein spentra nus dil mal, pertgei tes ein reginavel, tia la pussonza e la gloria semper. Amen. Diu vul vegnir el mund per purtar a nus la paisch. Ed era il salit da Jesus Cristus als, als giuvenals suenter s'elevada ei staus: La paisch seigi cun vus. Quella paisch lein era nus renconoscher sco segn da reconciliaziun e paisch. Quella paisch da Niessegner Jesus Cristus seigi adina cun vus. Mirei, il tschut da Diu, che pren naven il puccau dil mund. Beai quels ch'ein clamai ella tschavera dil tschut. Segner, jeu sun buc vengonz che ti vegnius sut miu tetg, di mo in plaid e mi'olma daventa sauna. Cristus per la veta perpetua. Ussa sche ses. Et nubes pluant iustum. Rorate caeli resuper, et nubes pluant iustum. Ne iras caris Domine, ne ultra mem inemicis iniquitatis. Ecce civitas sancti facta est deserta, Sion deserta facta est, Ierusalem desolata est. Domus sanctificationis tuae et gloriae tuae, ubi laudaverunt te patres nostri. Rorate caeli resuper, et nubes pluant iustum. Vire, Domine, afflictionem populi tui, et mitte quem misurus es. Emitte armum dominatorem terrae, de petra deserti ad montem filiae Sion, ut auferat ipse iugum captivitatis nostrae. Rorate caeli resuper, et nubes pluant iustum. Consolamini, consolamini popule meus, cito veniet salus tua, quare murore consumeris, quia innotavi te dolor, salvabo te, noli timere, ego enim sum Dominus Deus tuus, Sanctus Israel Redemptor tuus. Rorate caeli resuper, et nubes pluant iustum. Rorate caeli resuper, et nubes pluant iustum. Lein urar. Bien Diu, en questa sontga messa vein nus celebrau tia glisch e vein retschiert nova speronza e forza en la tschavera da tiu Fegl. Lai orientar nus en quella glisch e gida nus da sesez esser glisch ensemen cun quels concartents che spetgan e sepreparan quels dis sin la fiasta da Nadal. Persuenter rugain nus cun Jesus Cristus, nies Signur. En Galilea Nazaret, flureschina pujala, pli nibels ch'el ei Dieus sulet, el ei ton gronds. Il Segner cun vus. Dieus ha tarmess a nus Jesus Cristus, la glisch dil mund. Amen. El laschi sclarir sia glisch en vies cor e sclareschi vossa via tras igl advent enviers Nadal. Amen. E laschi daventar vus glisch per auters. Amen. Quei concedi a vus Dieus, il Bab ed il Fegl ed il Spert Sogn. Cars presents, grazie fetg che vus essi, che vus esses vegni per questa messa de Rorate questa sera. A vus tuts de tut bien ed ina biala sera. Mai è la paisch cun vus. Peccavimus et faciscum stanguarimus nos, et cecidimus quasi farium universi, et iniquitates nostrae.